Hahú iha fulan Janeiru to'o mai agora, estudante hamutuk 470 maka tuir ona formasaun área oioin iha ETDA. Diretór East Timor Development Agency, Januário M. Neto Mock, ba STL Tersa ne'e dehan, hahú iha fulan Janeiru to'o agora, sira-nia atividades la'o normál. Nia dehan bainhira estudante sira remata ona kursu, tenke hetan sertifikadu no balun bá halo estájiu ba liur, i balun estájiu de'it iha ne'e. Husi Janeiru, iha 2023 ne'e, husi Janeiru to'o agora, ami atividade la la'o normál fali. Ou ami rejista estudante sira ne'ebé mak tuir kursu iha ETDA ne'e totál kuaze 470 estudante sira ne'ebé mak rejista kursu. Te sira ne'ebé mak agora daudaun atu remata, sira iha 80 ne'e, ne'e ospitalidade ne'e. Sira ne'ebé mak atu remata. Jadi, totál estudante sira iha fulan tolu, fulan tolu ba fulan haat ne'e, kuaze 500. Iha fatin hanesan, Sérgio de Jesus nu'udar estudante ne'ebé tuir formasaun lian inglés, ne'ebé hateten nia tuir formasaun iha lian inglés tanba hakarak aprende lian inglés. Jacinta Siqueira, STL News.